Malawi Today. Mwaswera bwanji Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi mutikhululukira zifuwa zikadalipo koma tipange bwanji chifukwa chonena kuti Amalawi ochuluka akudandaula akuona ngati kuti mwina nganga zaona inangokhala ya MCP, nganga zaona sinali ya MCP, nganga zaona ndi Amalawi onse. Nganga zaona ndi Amalawi onse siya chipani cha MCP komano chipani cha MCP icho chinachita tsoka kunena kuti chakumana ndi nganga zaona choncho nganga zaona ndi za Amalawi cholinga Amalawi aziziwa zimene zikuchitika mudziko mwawo. Tili ndi mwayi ku dziko la Malawi kunena kuti tili ndi programu imene ikutchedwa nganga zaona. Ndinanena kunena kuti madepartment osiyana tikuyeneka kuti tichenjere chifukwa chonoti pena paliponse pali nganga zaona. Ino ku Minister of Education mapanga zakatangale kumeneko kuli anyamata anganga zaona. Kama muli ku sirikali kumene kumukamazu za sirikali ma juniors nganga zaona zikuonani. Ku polisi nganga zaona zikuonani. Chimene tikufuna ife Malawi watu akhale wabwino. Malawi watu akhale wokomera wina aliyense. Malawi asangokhala wokomera anthu owerengeka. Sikufuna Malawi azinjoya munthu akakhala kuti wapita kundale nde azimva kukoma kwa dziko la Malawi iyayi. Koma lo munthu akhale kunja kwa ndale akhale mkati mwa ndale koma ngani ndionena kuti tonse tizimva kukoma. Tikoza kusiyana masalari malinga ndi magwiridwe ntchito malinga ndi qualification yathu zilibe ntchito koma tsiku likamata aliyense akamakalowa nyumba apeze chokudya. Ndi chimene ife ali Limpopo FM tikufuna. Tsiku likamata munthu akwanise kugula Coca-Cola ndi kumwa kuzizilisa thupi kuti ndinagwira ntchito apa ndizizilise thupi. Mowa wa mabotolo usangokhala okumwa mabwana okha. Olo munthu amene amalima kumunda akwanise kugula ka Carlsberg. Ndi chimene tikufuna ife Malawi akhale wabwino kwa wina aliyense. Tisiyana mthumba kuti aja iya ali ndrama zochuluka koma nakumbali ya kajedwe tonse tizidya mofanana. Choncho Limpopo FM chigawo cha kumadzulo kuno ndi nkhani zochuluka ndi dula zina ndibwere nazo mawa. Nkhani yayikulu imene ifeyo pa Limpopo tikuifuna kwambiri ndi nkhani imene inachitika ku Chikangawa. Nkhani imeneja ndi imene ngati Limpopo idane ndi utsogoleri uwu ikhala nkhani yake imeneja chifukwa ife takhazikika chifukwa olo Bible linanena kuti usaphe. Bible otu mwini wake Mulungu amene anatilenga ife anati usaphe. Ndanena kuti mukhoza kugawana makobiri, mukhoza kuba makobiri nkumagawana tiziyankhula koma na paimfa pokhapa. Ndani amene samafuna moyo tafu sana zano
mwafuse mutenge mpeni nde mwaopyeze muone menata tawire aliyense amafuna kukhala ndi moyo komanso ndi ufulu wa munthu wina aliyense kukhala ndi moyo choncho kukuchosera moyo mu nthawi yako isanakwane ndi chinthu cholakwika. Ndizomvetsa chisoni kwambiri chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti anthu atatu amene akukhuzidwa pa imfa ya Chilima. Zomvetsa chisoni kwambiri. Comrade Tanyuka pa Limpopo FM 1000 awa abwere tiyambire limodzi. Plani yofuna kuchosa moyo wa Chilima. Maplani yofuna kuchosa moyo wa Chilima anayambika mu chaka cha 2022. Mu chaka cha 2022 ndi mmene munayambika maplani ofuna kuchosa moyo wa Chilima. Ndipo chimene chinachitika anayamba ni matransfer. Ndipo anthu andikhulupirira sopano anthu amene amagwira ntchito ku airport kunabwera matransfer kuma airport yathu. Anthu anasamusidwa ku airport ku Lilongwe kutumizidwa ku Mzuzu kukonzekera plani yofuna kumupha Chilima. Anthu anasamusidwa kuchoka ku Lilongwe kumapita ku airport ya ku Chileka ku Blantyre. Aliko Chileka ichamesa ndibakiri muluzi kuti ino zonena misimu ita sokoneza moto imene ndi Chileka airport. Ola bakiri muluzi so akudziwa kunena kuti imene ndi Chileka airport. Choncho kunali ma transfer amene anachitika kwa samusa anthu ku Lilongwe airport kupita ena ku Mzuzu ena kupita ku Chileka. Ndicho linga chonena kuti akhalepo okhaokha akamapanga zawozo anthu ena asatulukire. Choncho pa 2022 ndi pamene chiwembu chimenechi chinayamba kukonzedwa posamusa anthu. Choncho ino mundikhulupirira anthu amene munasamusidwa kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre ndipo ena munasamusidwa kupita ku Lilongwe. Ndipo Amalawi pa 10 Juni ku Lilongwe airport kunabwera ma Israeli 4 omwe amagwira ntchito ndi a Frederick Chisepea komanso a Elias Chakwera. A Elias Chakwera amene ali mphawo mkulu wawo wa Chakwera komanso a Frederick Chisepea amene akuchokeranso kudowa. Anthu amenewa ndi amene amagwira ntchito yofuna kusokoneza ndege Palada. Choncho a Frederick Chisepea ndi a Elias Chakwera anapezeka zonena kuti anthu amenewa ndi amene anasokoneza ndege Palada kuti isaoneke. Ndeti kufuna aboma pamene mukuyamba nkhani zimenezi tikufuna a Frederick Chisepea aitanidwe alongosole mmene zinakhalira ku airport. Ngakhale anafufuta china chilichonse kumene koko kunabwera anyamata MCP ndikuzakakamiza kufufuta ma information onse kuchosa china chilichonse chimene chinali Palada koma a Chisepea ndi a Elias Chakwera ndi amene anapanga zimenezi. Chifukwa chonena kuti zinatheka zimene anthuwa amazifuna. Ino amene mugwira ntchito ku airport kuchokera pa 10 Juni kuzafika mtsiku la lero a Chisepea akhala akukwezedwa maudindo mwakatiti. Lero tikunena pano a Chisepea ndi wamkulu woyang'anira Lilongwe airport.
chifukwa chani imeneyo bonasi chifukwa anakwanisa kupanga chakwaipa kuisokoneza ndege imene anakwera achilima kuti isaoneke palada ndi ndege zina zimene zinali kumeneko. Choncho achisepeya Frederick Chisepeya tikunena pano ndi mkulu wa Lilongwe Airport chifukwa chonena kuti anali nawo mugulu lopanga chakwaipa. Tinanena kunena kuti imfai ena sikuti anatenga mpeni ndikukabaya, ena sikuti anatenga futi ndikukaombera, koma anathandizira kutenga nawo gawo. Ife tiyendesa galimoto kukapanga sakuti mwatenga nawo gawo kutero ku angakhale akhoti akamakagamula milandu imeneyi, ena akapita life imprisonment, ena zaka zawo 28, ena zaka zawo 30, ena zaka zawo mwakuti ndimene zikhalire. Choncho amalawi mudziwe senoti Elias Chakwera komanso Frederick Chisepeya ndamene anasokoneza ndege kuti lada isaoneke. Ndipo anthu amene anakonza chiwembu chonena kuti chilima asowe anayi Mai Monica Chakwera ndi mwana wawo Nick Chakwera komanso Akonel Jalale. Akonel Jalale ndi mmodzi amene anakwera nawo mu ndege imene inasowayi, ndege imene ikunena kuti inachita ngozi. Akonel Jalale anali nawo mu ndege mmenemu. Ndipo amalawi ndizokhumudwisa kwambiri ngani ndidula mawa ndizayipitilizenso mu ndege moja. Ndizona zimene ananena Richard Chimwendo Banda kunena kuti ine ndalephera kukwera ndege chifukwa ya sasa. Richard Chimwendo samanama amanena zona ndege ija ina asasa malinga ndikafukufuku watu tapeza kunena kuti mu ndege moja munali asilikali okwana 10. Asilikali okwana 10. Asilikali amenewa anakatengedwa ku peacekeeping ku Rwanda kumene amapita anthu ku peacekeeping ndi kumene kunakatengedwa asilikali okwana 10 ndi amene anabwera ndikukwera nawo mndege moja ndi anthu 10 amene aja plus anthu 9 ena aja akukwana 19. Chifukwa chake Richard Chimwendo Banda analephera kukwera ndege ija. Koma sana fune kunena chimene chinachitika ndi chani chinalephereka kuti iwowa munali zotani amalephera kulongosola tikupanga kafukufuku okwanira. Anthu 10 amenewa anala asilikali, ndipo msilikali mmodzi amene anaphedwa mu ndege momwemo mwanthu 10 yaja. Msilikali ameneyi anaphedwa chifukwa chonena kuti anakana kuti amuphe Klaus Chilima, ponena kuti Klaus Chilima ndi m'bale wanga timachokera kumodzi. Ino anthu amene mukudziwa bwinobwino za Klaus Chilima kwawo kwina ndi kulikuni, kwawo kwina ndi kulikuni, ndi msilikali ameneyi amachokera kulikuni. Mawa ndizayambira nkhani pamene pandalekeza palikunipa pa msilikali tili pa asilikali 10 amene anakwera mndege moja. Ndipo msilikali amene timutchula dzina lake tikufuna anthu akwawo adziwa kunena kuti zinachitikadi. Ndipo maliro amenewa anafika kwanamiza anthu aja kunena kuti munthuyi wamwalirira ku DRC Congo, ku peacekeeping ku DRC Congo, not ku Rwanda. Peacekeeping ku DRC Congo ndi kumene kuna bwera anthu amenewa. Ndipo msilikali mmodzi mwa anthu 10 iwo ataomberedwa kuchikangawa kuja anatengedwa ndi kunena kuti wamwalira ku nkhondo ku DRC Congo. Ndipo anthu akwawo
ndikabwera ndi history yonse andichitira umboni kunena kuti anatenga maliro ndikupita nawo kwawo kunchewu kumene anakayika malirowa. Dzina la asilikali ameneyi ndibwera nalo, anali ndi potostolo kulikuniko. This is Comrade Mtanywa, Parimpopo FM. Ndikuti anali asilikali 10 anatengedwa ku peacekeeping kubwera kuzagwira ntchito, ndipo mmodzi wa asilikali azake anamupha chifukwa chokana kuti aphe Achilima. Iye iponena kuti Achilima timachoka nawo kumodzi. Bambo awo ena a Achilima, bambo awo akulu ngati asali ang'ono a Achilima amachokera kulikuni, mmene ndatero anthu akulikuni mwadziwa kale. Choncho ndikuyirekeza ponena kuti msilikali mmodzi mwa anthu 10 anafa, ndipo atatengedwa popita kubanja kwawo anakanama kunena kuti wamwalirira kuchokera ku DRC, chifukwa akwawo amadziwa kunena kuti watu anapita ku peacekeeping ku DRC, koma machokedwa kumene kuja kubwera kuno ananamiza kuti akuzagwira ntchito ina yokhuzana ndi COVID-19, ndi pamene anabwera. Koma plani inali yonena kuti Anik Chakwera 2030 azakhale president wa dziko, Avitumbiko Momba ndi amene azakhale vice president. Amalawi ziliko boma ililira sopano lili tigwira nalo ntchito bwino. Akulu awiri amene amakonda kulubwalubwa pa Malawi Broadcasting Corporation ali pa chikonzero chofuna kuthawa mu dziko la Malawi. Kaya kuthawa chani? Bwana Sambo ku OC ku C company kwabwera madandaulo ochuluka ku Limpopo FM. Ndiyeno mulungu Bible otu mulungu ananena kuti sazatilanga asana tisuzule. Ndeni mafuna ndikupempheni Bwana Sambo pa C company kutenga wanga madzulo ano ndionena kuti kukhala bwino ndi anthu ndi bwino, khalidwe ndi chuma, makolo amatero khalidwe ndi chuma. Mu office yathu ya Nkhanga Zaona muli nkhani zanu zambiri. Bwana Sambo ndifuna ndikupaseni mpata kunena kuti mukuyenereka kusintha chikhalidwe chanu ndi anthu amene mmagwira nawo ntchito. Zikapitirira mutiona tikubwera pano Bwana Sambo akupanga iza, Bwana Sambo akupanga iza, Bwana Sambo akupanga iza. Malo onse ogwira ntchito mboma tufuna tikonze aliyense azimva kukoma, asamangomva kukoma munthu mmodzi. Amwanga ngati ndikoteka tengani ndrama 600,000 imene munamdyera wa polisi kutcholo mumpasi. Akakuimbira ni telefoni mukayankhulana naye mukumopyeza kuti mumuchosa ntchito. Inuyo mwamudyera munthu ndalama, nde munthu akukufunsani kuti ndikufuna ndrama ija, inu mukunena kuti ukapitiriza ndikuchosa ntchito. Chimene mmatengera ndrama ndi cha ndeti kukupemphani bambo mwanga mwamtendere, tengani ndrama imene munaje 600,000 mukampase wa polisi wa kutcholo. Tikuyankhula pano apolisi atatu alembesedwa malipoti, kulembesedwa malipoti nkhani zosadziwika bwino. Choncho tikufuna tipemphe a Inspector General amene mukubwera ikonzeni polisi ikhale polisi yokomera wina aliyense. Ogwira ntchito ku polisi
kuchokera pansi kufika mwamba azimva kukoma akamanyamuka kupita kunchito azizwa kuti akupita kunchito maalawansi apaseni aliyense malingana ndi udindo wake aliyense malingana ndi ranki yake tufuna tipemphe a inspector general atsopano amene musankhidwe ndi boma ili mukonze polisi mukonze area state department ina iliyonse ndetu kufuna inuyo inspector general muzigwira nafe limodzi ifeyo ntchito ali mpopo tizikuwuzani pitani kulichenza pali wa polisi wakuti akupanga zakuti Katangale tufuna timtesi munyamuke mupite kumwanza pakuchitika zakuti tikatero dziko lathu likhala bwino tufuna tikhale mu dziko lija lokoma labata ndi mtendere aliyense azimva kukoma ndipo utenga wanga wina madzulo ano ndifuna upiteso kuboma kunena kuti mutifufuzire director wa National Youth Council kumene ku agawanako magali moto agulisana magali moto pa mtengo wa 1.5 million magali moto also asinta kale aika maina awo choncho a president mukangulumbulisidwa amene mukhale nduna yona zamasewera achinyamata kumeneku director wa ku National Youth Council mutifufuzire mfa kumene kuso wagulaso gali moto yokwana 500 million anthu kumene kwa aliyense akungozuma kunena kuti sikukhala bwanji kodi mu nthawi yomweyi imene anthu tikusintha nayi anthu ena ayamba kulemera Amalawi tatipia tokoze Moses Kunkuyu ngakale atawa mziko mono Moses Kunkuyu ndiye Steve Kayuni anthu amenewa ngati simu kwaona Malawi atawa komano timati tatokoze kuti anatisungira black box Malawi yapezeka kwa masiri kuno ya black box ili kutali kwambiri zitengera aboma kuti apange dongosolo kuti akatenge black box Malawi siku limene achakwera nyamuka kupita ku Germany ananyamuka kupita kukasunga black box ndipo black box ili ku Germany anakaitenga anakapasa aini yake amene anakonza ndekeji choncho boma la Malawi likweneka lipange dongosolo likakumaneso nda kampani amenewo black box utenga umene watipeza black box inatengedwa kukaikidwa ku Germany pali zambiri zimene zinachitika ku Chikangawa kuja tikhala tikubwera nazo komanso nyamata uja amayankhula kunena kuti ndinaimbira office yakuti nyamata amene uja IMCP anamupha komanso mlonda amene analipatawa IMCP anamthawisa anakamsunga anamgulira nyumba ku South Africa ku mzinda uja wa Polokwane Reverend is your title. You teach the Bible. You turn to the hill and tree, which everyone agrees. But there's another side of you that everyone knows about. The bad things that you do, an extra amount.
Unungu wa madana imoza Asifodi mtotani Zipunzi toso ipa Izo nizi musachite Inumukali ya zomwezo Chotani chichocho chanu bambo Siyani soipa zanu mai Kale chitazo wantu amene Mwanalikira Tawi ya chinyengo kuna mabadikoli Unami zandani Unoza koma chimo kuzuza maili Oyo wazikoli Munali ndine Comrade Ntanyo hapa Limpopo FM. Mawa ndikupitiriza anthu amene anali mu ndege asilikali 10 amene anachoka ku peacekeeping amene anamwalira, ndipo boma linatinamiza mitembo ina ya anthu ena asilikali 3 kunena kuti achoka ku peacekeeping pamene sanali ku peacekeeping atamwalira kuchikangawa anapezeka zonoti anatengedwa ndi kukasiya ku mochari ya ku Kanengo. Tibwera tinena zonse Malawi walero ndi Malawi uja watsopano wowala. Democracy yafika ndi Peter wa Mtarika. It's not too smoke. Yeah, yourself that we do. A president atu atsopano ndimati ndikupempeniso mwapadera. Ngani hii sindisia. Asirikali atu jombo za nyuani, uniformu ya nyuani. Zokuja rashoni ikale ya bwino. Azija nyama, nsirikali ya kale wa masozi. Asilikali achizimayi azoneka mbina kuti kukujedwa nyama huku. Nchito ija ndiyo siririka tikufuna tilemekeze nchito ya usilikali. Ngati mmene timailemekezera ma 1982 kumona nsilikali aliyesa makala wosiririka. Timasirira kukakhala asilikali chifukwa cha mmene amasamalilidwa. Chonde bwana Peter Mtarika chonde ndikuapemphera asilikali malo mwawo sangakwanise onse kuti alembe makalata abwere. Nkhani ndionena kuti asilikali akhale omasuka, akhale ndi zokudya zabwino, akhale ndi masozi. Nsilikali azikhala ndi masozi. Masozi azikhala ndi Comrade Ntanyo. Tukatero so tisiane pomwe pa Limpopo FM. Munali ndine Comrade Ntanyo ino MCP amene mukuti mufuna muzipanga ma propaganda ati zikhala ngati Comrade Ntanyo auchi muzakwaniza kusakaniza. Ife sitimanena ma propaganda, ife timanena zochitika zeni. Yapita MCP ya Malawi musadandaule za MCP. Yapita MCP ngati ifuna ibwerereso pa ground ndeti lembe twinchito ifeyo koma apo B imene yapita basi sizabweranso yatizuza inatenga Malawi ngati makape. Lero ndeti muone kuti kape ndi ndani. Limpopo ndi Comrade Ntanyo ndikateroso ndikufunira usiku wabwino.
sintachiona